Kiambote, kiambote kwa ana ne Kongo. E unu, diambu ivovela, diambu ditadidi kanda. E kuma, e diadi diambu mbwene vo, mbote ye tumokene diadi diambu ye kamba e kanda. Ye wa mpe ankaka atuvanike ngindu. E kuma, kuna ye wutukile mono, igwe nsangu. Akukamba vo mbuta muntu vo, e diodio kanda, e zozo nzimbu inanga zau ka nzimbu zambote ko. Oh. Wau nge mbuta muntu, ka nzimbu zambote ko, wau zo nzimbu kwe zituka vo, nkodia. E nkodia vo, wau nkodia nga nki? E unu, e unu, e unu, e unu, tuvovela diambu ditadidi e nkodia. Mu lomba ngininanga ku kanda diawukulu, ndiona mwene vo mwana ne Kongo keninanga, kasoneka. Nana ndio pastor kotele muna konte eto, kena tadi nki mambu akunsonekena, kena kangizi video, kansi ntangu akunsiema e moko ku luyalu, se luwa nsangu. Yoyo i ntangu katata yandi, kansi e mono ntoyo ne Kongo ngininanga e mono, ntoyo ne Kongo. E lumbu kia unu diambu ivovele mono, diambu die nkodia. Mu lomba ngininanga, lukisonekesa kuna YouTube. Lwendi kambi vo diambu mambu itwa vova, vo mambote meninanga. Na mona vo diambote dininanga, like. Vo ka dina diambote ko, e like, e nlembo ku nsi. Kansi na mona vo diambote dininanga, kukondi ko. Usoneka, uvanika ngindu zaku. Nzeye vo yayi lumbu kuna email na lukota kaka, au avwidi kanga e mambu makulu twa kukamba. Kansi, muna lumbu twa kwiza, se tusoba maukulu, se tuvanga mambu mankaka, se luvanike, se lukala ye nswa vo ngindu vo diambu die komika lunanga diau, lwenda soniki. Kansi, e lumbu kia unu, e ntoyo wizidi mambu mankaka, e unu, lumbu kia moko, e eno, e mono. Muna luwutuku lwama ye mona e antu vo, muna makanda mankaka, awukulu avwa konda kwau nzimbu. Kansi, nanga e muntu mosi tumona vo, vo ka kinkita ko, salu kiambote kenanga kiau. Yandi talanga e kanda. Vo kinkita kenanga kiau, ankaka vo, ah, kateka mpe yuma ze mfunu ko, kansi nzimbu kenanga zau. E zo nzimbu ze nkisi, ankaka vo ka ze nkisi ko, nkodia. E wau e mono ye yuvula e mbuta mosi, wau nge mbuta, e nkodia nki? Yandi vo, ah! E nleke, e nkodia ka nkisi kwani ko. E nkodia ka kindoki kwani ko. Oh, wau nge mbuta sasula, e nkodia nga nki? Yandi vo, ah! E nleke, e Mfumu Yezu, muna tandu kia nkulu, kinanga vo tandu kia nkaki zeto, kakele Mfumu Yezu ko. Akala kaka vo ye Nzambi Mpungu Tulendo. Kansi unu kiaki, Mfumu Yezu tuinanga yani. Tuka luyizulu lwa mindele, akutunatina e zo ngindu zau ze Nzambi au, maukulu vava ntoto masowa. Oh! E wau yani Mfumu Yezu, yani utunatina e nkodia vo, no! Nkodia i ngangu zeto. Yani Mfumu Nzambi katuvaniki e ngangu muna konso kanda. Na lumona vo mpasi zibekele, lulomba kwa Mfumu Nzambi, Mfumu Nzambi, e ndio mwana utamona ndioyo. E ndio mwana, nzola kenanga zau. E yandi mambu ma kanda, vo mpangi ani, vo konso muntu nanga e kanda. Vo mpasi kenanga zau, yandi kafwete kwiza kasadisa. Kiza vanika e moko. Na kakala zau yandi kakanga ntima, kafwete mona vo wele vanika e moko. Yandi ndiona. Wa Mfumu Nzambi yeto ku mukanda, katutwa lenda ko. E Mfumu Nzambi yandi, mauku katwa vanga yandi, Mfumu Nzambi osia e moko. Kadiata sinzi kitoloka. Maukulu kavanga, matoma. Unzibule kiele kinzo. Mpasi vo katusadisa. Nalomba kuna Mfumu Nzambi, yandi winanga vo Mfumu Nzambi lulendo. Nzambi a Mpungu lulendo. E sambu kielo, na kilwaka kuna keninanga yandi, fwete mona vo, e ndiona mwana unziwile kielo kinzo. Makulu kavanga yandi, fwete mona vo, mu kuna diati meninanga. Vo ku sikola keninanga, fwete mona vo, mu kwenda keninanga i ku ntwala. Na kabaka mpe salu kiambote, fwete mona vo, na kabaka mpe salu, fwete mona vo, ambene e salu kiambote, kivanikanga e nzimbu. Na kenda muna kinkita, fwete mona vo, e kinkita kiani, kiele ku ntwala. E ndiona mwana, na mvanika e nsambu ku kanda. Vo kasobele ngindu ko, fwete mona vo ndiona mwana, yandi sadisa e kanda. Oh. Yandi mbuta, e kanda dilombele ku Mfumu Nzambi. Oh. Wa nge mbuta, e diodio kanda lomba ku Mfumu Nzambi, fwete kala kaka kanda di dina muntu, e munu diaka kanda nginanga diamu, diaka zola vo e kanda diamu tulomba ku Mfumu Nzambi, katuvaniki muntu katoma, kasadisa e kanda. E wa sambu kiani ko, sambu kiani kuna Mfumu Nzambi, katwa lwaka ko, e Mfumu Nzambi, sambu kiani kaka, dio kanda katwa gwile yandi. Yandi vo kawa ko. Oh, mbuta ndasasudi. Vo konso kanda alenda vaikisa e muntu mosi muna kanda diau. Kansi diodio kanda, afwete baka e nsambu, avene nsambu ku ndiona muntu. Ka mono ko. Diadi i diambu kilu kukamba. Vo nkodia ka kindoki ko. Kansi i nsambu e kanda. Ambuta na vwanda na mona vo e ndiona i mwana ulukwa, winanga vo mwana mbote, zolanga e kanda. Winanga ye ntima ye lusadisu. Ko yandi avanika e lusambu, e nsambu. Na mvanika e nsambu, disongele vo, maukulu kavanga yandi, mafwete toma. Na kavanga kinkita, yo kinkita, difwete kwenda ku ntwala. Oh, i una. E wa nge mbuta, vo dio diambu, diambu dia nsambu kwani. Nki diambu divanganga diaka vo ndiona muntu, na kasoba e ngindu, katwa sadisa diaka kanda ko, fwidi. Fwete mona vo amvene tumbu. E tumbu na imbaka, fwete mona vo nzimbu zau kulu zimanisi. Yandi muntu kafwa ko, fwidi. Yandi mbuta vo, ikemena. E ntoto, e nza tuzingilanga yeto. Muna mvovo nga ivangikula. Avangile yayi ntoto. Muna mvovo. Ambuta na vwanda, na vanika e sambu, vo na sambila vo nge mwana. Eto vuvu ko nge, watu akwenda ku ntwala, mbote Mfumu Nzambi kaziwule kielo, otoma, otusadisa. E miomio mvovo. I nkodia diodio, lugwa vo nkodia. Ambuta na sia ngindu va kimosi, na mona vo mpasi zibakele vo. E nge mwana eto, sambu kieto, vuvu kieto ko ngeye. E miomio mvovo vovanga yau, i sambu kiokio. Fwete mona vo nge nleke mpe, e nzila zau kulu ziziwukidi. Ntangu vangi nzimbu, fwete sadisa e kanda. Kansi mpe, e sambu na diende ku ntwala nge muntu tomene, na vilakana kanda. Diodio i ntangu ambuta vwanda vo, ah, ndio mwana, mwana mbi. Eto nga tumvanika e nsambu, katoma, e Mfumu Nzambi kio sambu katula. E kumi mwana, katwa kutusadisa diaka ko. Yani mvovo kwani. E miomio mvovo na mimbake yandi, te mona kwe salu kia ukilu kifwidi. Ah! Wa nge mbuta, eno ka lubunda nkisi ko, lubaki nkisi luveni ko mwana vo yayi nkodia ko. E nkodia kakala kwani nkisi ko. Yani mvovo kwani mikanda. Ye vuvu kieno. Na luvova kaka, na lusambila kaka, lubake vo, lubakidi vuvu kie lusidi ko ndiona mwana, wina vo mwana mbote, gwange longi. Wina nge ntima uzezuka. Vanikange lusadisu ku kanda. Yandi bakange e nsambu. E zozo nsambu pe lulenda lomba zo nsambu zikatuka. E mwana na kasowe ngindu, kazolele kagwile kanda ko. Na kaloza nzola ani kakele songa muna kimwana. Fwete mona vo ambuta vwende vo, ah, e Mfumu Nzambi. E sambu kieto tukatwele. Oh, i wina mavanga menanga vo, e nleke, e nkodia, ka nkisi kwandi ko. Ah! Ka diambu ko. E mono, muna ngindu zama, kilendi kuluvuna ko. Ye kala ikaka amo nkento, ngwa Kikonga. Ye mbuta Kimena. E dio diambu di nkodia, kasala kundonga ko vo e nkodia nkisi. Kasala kukamba ko vo e nkodia pe dilenda kala muna kanda, divanika lusadisu. E mo mambu e mono kasidi kukamba mo ko. Kansi, wau tukele kwenda kuna mambu, kuna landi zinkaki zama, fwete mona vo atu mo mambu, mu kwenda mo kimeninanga. Mu kwenda vovilinanga e mambu ma nkodia. E mono pe, mu kwenda ziulinginanga e matu. Mu kwenda wengininanga. Kansi até muna lumbu ki unu, kibaka mvutu ko. Kibaka mvutu ko vo, e vwande vava e sasula nkodia nga nki. Kansi, na tala muna makanda meto, muna luwutuku lweto au vo, e nkaki zama vo, e Kimena. Muna kanda dieto katubunda nkisi ko. Na bunda nkisi, nge vita. Na lombe muntu koko, se ukonde muntu. Nge vita. Kuna kanda dia soba lubalu, ka mudiuka muntu ko. Na bunda nkisi miaku, nge mosi kwenda muna nkisi miaku. E wau, vo katubundi nkisi ko. Ambuta vo nkodia nkisi. Muna makanda ma ngwandu kinanga e nkodia. Isongele vo, muna makanda meto tukala nkisi mieto. Wau wa kinkaki zeto vo nkisi, kalubundi nkisi ko, na bunda nkisi nge muntu fwidi. E kuma muna kanda dieto, katuna ye atu tulina vanika ko nkisi ko. Oh. E wau vo katulendi bunda nkisi ko muna makanda meto. E wau nkodia kakala nkisi. Muna makanda meto tukala e nkodia. Tusongele vo nkisi tubundanga yeto. Wau muna kanda diame katubunda nkisi ko. Wau katubunda nkisi ko, e nkodia nkisi. Isongele muna kanda dieto katukala kweto e nkodia ko. Wau katunanga e nkodia ko muna kanda dieto. Zakulu tuvanganga ze eto muna kanda dieto. Ngolo zeto ku Mfumu Nzambi zituka. E kuma kinkaki zama vo, na bunda nkisi nge Vita, vita. Nge mosi kwenda ye nkisi miaku. Oh. E muna kanda yeto nkisi ka mikota ko. Wau vo ankaka vo e nkodia nkisi. Wau nkodia na kakala nkisi. Muna kanda dieto nkisi ka kota ko. Disongele muna kanda dieto, tukonda kweto e nkodia. E kuma muna kanda dieto nkisi ka kota ko. Ye kitu muna kanda makaka vo, ah! E tukamba ko tukambanga vo nkodia e kindoki. Kindoki ki kanda. Ah! Wau muna kanda diama kizeye ko vo kindoki tukala zau, tunanga kiau kizeye ko. Kansi kisidi kwa ko muna noso ba luvalo vo ndoki. Ye mone ya, ngona finga muna, ah! E ngwa tu kasi katuzola ko ndoki keninanga. Kansi yani kemena muna nwa ani, yani vo mono kina ndoki ko. Mvovo miama kwani, mvovo kwandi. Ah. E mono mpe, kina kwame kindoki ko. Nana nginanga e bingangu biama kansi. Mona imonanga. Kansi, ma imonanga, Mfumu Nzambi kunsonganga, ka kindoki ko. Na ikambi diambu mbuta muntu diadi, diambu mbwene mo, fwete mona vo, di diambu mbwene di dikeleka. Kansi ka nkisi ko, Mfumu Nzambi umpanika zozo e zazi meso nginanga zau. Ze monanga e mambu. Ke bunda nkisi ko. Kansi e zozo nginanga zau, Mfumu Nzambi nga umpanika. Dikala vo mvovo, dikala vo meso, dikala vo matu. E mono, e muntu, kana vova kwani diambu, kansi e matu mama, mankaka kagwa. Na ikambi vo diadi muntu, diadi diambu kavovele, disongele vo matu mama, widi mo mambu. Tanzi ka nge kuzola moko vo, oh, wau nge mbuta muntu kukondele kindoki ko. Yani mo mambu tukukamene kavovele mo ko. Kansi ntangu tukuvanika e mvutu, ntangu tukuvanika e mvutu, fwete mona vo, e diambu itembe nge, e die kieleka. Kansi muna nwa ani, dio diambu kadivaikidi yoyo ntindu ko. Mankaka nga kavova. Kansi makavovele mankaka, makavwidi mfunu mankaka. Kansi na makota muna matu mama, fwete mona vo mono mbakwisi, nki diambu kavwidi e mfunu. Ka kindoki kwani ko. I dina vo, diambu die nkodia, na toma tala, na toma tala diadi diambu muna ngindu zama, e nkodia ka nkisi kwani ko. E nkodia ka nkisi kwani ko, kansi vuvu kwani kie kanda. Muna konso kanda, ka mugwanukanga lau ko vo mwivi vo, ndiona winanga utokama vo, ndiona winanga umbote. Bwilanga e kanda, ka vakonda ko. E se na kawuta ye ngudi na kawuta, na wuta na mona vo. Kuna kambilanga vo e ngeye nzimbu mu ndiona ndio zole kuvaniki ko. Yana umvaniki nzimbu didi zo. Fwete mona vo e ndioyo nsuka yandi olembama. Vo nzimbu diambu dituma, utuke ndio nsuka. Yandi na kena ndio divutuka, si kiza kuvutula. Si kiza vutula, kavaniki nzimbu zau. E ndiona mwana gwange longi kala vo olembama, gwilange se ye ngudi. Yandi avanikange nsambu. Evo nge mwana, okola osiama, odiata sinse kitoloka. Utusadise yeto. E kuma yeto vuvu ko nge. Mwana tulinanga vo nge, ntima mbote ulinanga yau. Kanda zola nge, zola zola ye mase maku, ye zingudi zaku, ye mpangi zaku. Mfumu Nzambi kaziwulile e nzila. Otanga, obaka salu kiambote, utusadisa. Vo kinkita katwavanga, Mfumu Nzambi kasadisa, kinkita kitoma tambula. Mpasi vo, e ntangu na ifwana, utusadisa. Fwete mona ve ndiona muntu mpe Mfumu Nzambi umveni nzimbu. Kuna sadisi kenanga e kanda. Ye mona vo, Leonardo Nzoluvonda. Ye vanika e longi, Domingos Vetokele, kuna Bélgica, ye mona vo, e diambu die nkodia nge mano, Afonso Keva Kikita Ntumitangwa. E mano João Luzayadio, na mona vo diambu die nkodia, longi unanga diadi vanika. Lusoneka. Vo lumbokela mpasi vo tuvwanda, tumokena. Mano Costa Lukombo. Mano. Diambu die nkodia twavovela. Kizeye ko vo ngindu zame zele betela, vo zele ko nkaka. Mano Zakaria Mayala, Diogo Pilula. Mano, diambu die nkodia. Lumbu ikwiza kuna nzo aku mano, entrevista ikuvanga mano, e nkodia, osasula. Mano Masivi. Pastor, mano Masivi. Pastor Tsimba, diambu die nkodia twavovele mono. Ko mono e nkodia ka nkisi kwani ko. Kansi kwa nkaka vo e nkodia nkisi. Kizeye ko. Wau, mu giuvula ngininanga. Kwenu lutwa kundanda vo, na mona vo e ngindu pene mono ka zina ze mbote ko. Eno lugwanike ngindu ze mbote lukamba. Na mona vo nkodia nkisi, mbuta ze atu, lukambi. E mono mu landa ngininanga ngindu zeno. Kansi pene ngindu zame mono. E soba Luvwalu kasala kunsonga ko vo, kasala kukamba ko vo nkodia nkisi. Muna kanda diama, até lumbu ki unu, kimona mpe nkodia ko. Kizeye ko vovo na makanda meno. Nkodia lunanga zau kizeye ko. E nkodia, na dikala dikieleka, lukambi zaya. Na dikala mpe muna makanda meno, na mona vo nkisi, lukambi. Mpasi vo tukamba diaka yatu ankaka, nkodia nga nki. Kansi, lumbu itwa kwiza se vava yatu iyuvula. Nkodia nga nki. Se ngina vava ya mbuta, e wo wavita. Na vavaika mbuta, eze nsasa e nkodia, se kasasula. E mono mpe kikonda ko vo inata, ngiza kulusonga. Leonardo Nzoluvonda. Kuna França, nzeye vo mu landa uninanga. Mama Maria, wo utuka ye Nzoluvonda. Na mona vo nge diaka, lenda kutusasila e nkodia. Lumbu ikwiza ku França, mama, se giuvule nge yo sasula. Nkodia nkisi vo, nkodia nga nki, muna kanda diaku, nkodia lunanga zau vo, ka luna ye nkodia ko, muna kanda dieno. Vasco Álvaro na Bélgica, Elder na Alemanha. Kizeye ko vo mano Vasco, ka kukamba vo muna kanda dieto, nkodia tukalanga yau. Edi diambu ni kisedi gwa ko. Pereira Álvaro, mwana soba Luvwalu kuna Bélgica, mu giuvula ngininanga. Pilukilu, mwana soba Luvwalu kuna Bélgica, yani soba Luvwalu, kasala kulukamba vo muna kanda dieto, nkodia tunanga yau. Muna kanda dieto, kisidi mona pe ko muntu tovangi nzimbu, nzimbu ze nkodia. Kisidi zo mona ko. Kizeye ko. Muna makanda ze nkaka. Kizeye ko. Wau nge mano Mpaka, Emmanuel Mpaka, e nge diambu dia nkodia zeye dio. Mbuta muntu, na tubulangana se yuvula nge mano Emmanuel Mpaka. Usasuli fioti, e diambu dia nkodia. Mano Afonso Keva Kikita Ntumitangwa mano. Mano Ibrahim kuna França, diambu dia nkodia. Itwa yuvula mono. Mano Mavati Kuvisi kuna França, mano lumiki mona se yuvula ngeye. Usasuli fioti, diambu dia nkodia. Eno luvita. Ntangu zankaka mvutu lugwanuka miau, lutuvanike mvutu. Mano Zakaria Dio Kupilula. Nge umpandika zina die Ne Toyo, Toyo Ne Kongo. Wau mono diaka ngizidi ngyuvula. Ngiza kugyuvula diambu ditadidi e nkodia. Makieleka vo ma luvunu. Antonio Kasa kuna Luanda. Mwana Antonio Kasa. Kizeye ko vo muna kanda dieto yeto, nkodia tuninanga diau. Nkodia tuninanga yau. Kizeye dio ko dio mama, kizeye mo ko. Kansi, ngyuvula kwa eno, e ndiona mwene vo muna kanda dianu, nkodia ininanga diau. Katukamba e mfunu nkodia. E nkodia, nki diambu divanganga? Atu zidianga, vo atu zisadisanga e nkodia? E nkodia nzimbu kakwizanga zau vo ma luvunu? Ngyuvula kwame. Maître Djibril. Nguna yuvulika nginanga. Mama Mimi Tsemindele, nzeye vo mu kiadi tuninanga mama kansi. Kuna nge mosi ko, kanda diawukulu dia Ne Kongo, kuna nima aku eninanga. Tiye lumbu kimanise mambu. Eto kwaku tuninanga kwaku Londres, kwaku Inglaterra. E ngindu zisowele wau. Kanda se dimosi. Ka vena diaka luvambanu ko. Ka vena diaka luvambanu ko. Eto kulu va kimosi. Ani kule mampasi. Mu landa winanga. Petit Bokis. Nkumbu na Sud Afrique. E mbuta. Mu kana teti kenengi dio. Mu kana kati kenengi nkanda. Nestor Kanka, le champion. Le petit frère Martins Kudimana. Eno nkodia lukalanga yau. Godinho. Mu yuvula nginanga, Papa Kifumu. Kuna Damba, nkodia lukalanga zau eno. Kaila, le grand maître Kaila. Grand maître ya judo mikolo na Londres. Maître Kaila. Osakani zana uranage. Osakani zana tomoniage. Osakani zana teguruma. Wana Maître Kaila, wana babiloko ya Maître Kaila. Ye mingi mingi osakani zana tai otoshi. Ok. Vraiment, Maître Kaila. Longonya. Diambu twavovela diambu dia nkodia. Ampangi zame. E mono mpovele. E nkodia kizeye dio ko. Kansi muna kanda diame, tukonda kweto nkodia. Ntangu zankaka i dina tufwila nzala muna kanda diama. Kansi muna kanda diama, na kala e nkodia, osasula mpasi vo tuzaya, tukamba e kanda vo nkodia ka ma luvunu ko, ma kieleka. Kansi diambu dia nkodia twabanzila mono. Ngindu zeto kwani. Ye keto dieto, na mona vo ndiona kakele ma ko. E unu se nkwa nzimbu, wa, fwete kala ke nkodia. E yandi wakonda kwani nzimbu, mono wanu ke i ngangu. E Mfumu Nzambi kampeni nzimbu ko, kavana kaka e nzimbu ku zowa. Kinga nze, e zowa diaka. Una i ngangu zani. Nana zinanga vo ngangu za kizowa. Mu kwenda kitani ni keninanga. I dina numona vo yena muntu zowa kwani keninanga, na kavangi kinkita, yena muntu katoma ko, tomene. Ka nkodia kwani ko. Vo nkodia dikala dia kieleka, konso kanda fwete mona vo e mpasi na zimpe kaka fwete baka e nkodia veni ku muntu mosi, ku vo, nge otoma sadisa e kanda. Kansi makanda mankaka, wakonda kwa mona vo, muna fupi ninanga. Akondele kaka. Ka bavanikidi muntu kuwavanika lusadisu, mu nkatu. E kanda mpe dimanisi. Wau vo akala ye nkodia, e dio nkodia, kidia maswekele nkodia. Ale mavanika ko ntengolo vo ko mwana, kasadisa e kanda. Ko mono nkodia ma luvunu. E nge Leonardo Nzoluvonda, nkodia ka, mambu ma luvunu. E mano Afonso Keva Kikita Ntumitangwa. Ye nge Domingo Vetokele, e nkodia ma luvunu. Mama Manzambi. Kwe vanikila dio tamba, ma luvunu. Ye nge mpangi nkento, otuka ku nti. Kwa kuta kwa muntu ko, kuzola kwa kwa nkumbu aku, upaniki mbutu, e nkodia, ma luvunu vo ma kieleka. Kufingi ko, nge kala vo, e ngeye, uzola ka vo tunwana ye mono ngeye. Kinwana ye muntu ko, nge ku nti watuka. I dina kivwidi ko ngeye. Ampangi zame, lutoma sala. Lumbu kiambote, ana Ne Kongo, itwe Ne Kongo ndio.